Irido ang tulong persona sa nangyaring aksidente sa Kalabaan kan Maharlika Highway, Barangay Concepcion Grande, Naga City, alas 11:20 kasubanggi. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan driver kan itom na bihikulo na si John Patrick Chu an Maharlika Highway pasiring sa Rotonda, Naga City, may piglikayan subot si Chu na sarong bihikulo na mabirikuta sa pawala alagad sa paglikay kay ni, nabangga man ni Chu ang bihikulong pigmamaneho ni Maria Lourdes Vargas. Kasubanggi po di sa barangay sa highway po, sa barangay Concepcion Grande na kung saan apat na bihikulong gayo ang na-involve. Ang may kasalan po sa sarong bihikulo na halis sa Partikan Pili, pasiring sa Lauganaga, na kung saan iniwasan niya itong sarong kotse na nag-turn left, actually naka-turn left na palaong na duman sa sarong establishment. Iniwasan niya, imbis na mag-preno siya, luway-luway, nagdiretso siyang wala para iwasan niya itong nagpalaog sa wala. Nadamay man sa aksidente ang bihikulong pigmamaneho ni Bianca Grace Dizon, kung saan kan nabangga ang bihikulo ni Vargas, naatrasan man kaini ang bihikulo ni Dizon. Mantang kan magpasiring sa toong parte kan tinampo si Chu, nabangga man kaini nakaparadang Toyota UV Jeep sa nasambit na lugar. Ang problema, bakong kasaalan, mayong mechanical error, kundi human error. So kapabayaan mismo kan driver. Kapabayaan kan from driver, posibleng dakul ang madadamay ninhuli kay reckless imprudence. Sa ngunyan, nasa kustudiya na Naga City Police Station si Chu para sa magkakanigong disposisyon. Liwat na pagirumdum kan otoridad sa publiko na maging rigmat sa pagmamaneho, urog na kun mahal nas andalan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Loarny Miranda.